Syalom, mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus, i ja pe kita ringan. Sepaksana kita er-PAK i bas minggu enda, Minggu tanggal 20 seh 26 Juni 2021. Sope sioge Pustaka Si Badia si jadi bahan PA-nta minggu enda, mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Ipuji sembah kami Kam, o Dibata kami, Dibata si tetap setia nemani kami i bas erbage-bage paksa kegeluhen doni enda. Hadir Kam, pegegehi kami mereken kepentaren man kami, i bas kami ndalani wari-wari kegeluhen kami. I bas paksa enda Tuhan ersikap kami kerina, guna radu ras ngoge pustakaNdu dingen megiken pedahNdu, si jadi nakan pertendin kami, mpengasup mpegegehi kami selaku Moria, i bas ndalani wari-wari si pepagi i bas keleng ate Tuhan. Sampati kami alu KesahNdu si Badia gelah reh tangkasna kataNdu man kami kerinana. I bas gelarNdu Yesus Kristus kami enggo ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus, i bas minggu tanggal 20 seh 26 Juni enda, si jadi ogenta, bahan PA-nta, erpalasken kitab Esekiel, bindu 33, ayat 7 seh ayat 9. Esekiel bindu 33 ayat 7 seh ayat 9, iogeken kami i jenda nari. Dage, o manusia si ermasap-masap, Kuangkat kam jadi si erjaga i bas bangsa Israel. La banci lang isehkenndu man bana kata pertenget si Kubereken arah kam. Adi Kupebetehken man kalak jahat maka mate me ia, tapi la ipersingetindu ia gelah iperobahina lagu langkahna, maka ia terkelin, jenari mate ia i bas dosana, kam arus ertanggung jawab kerna kematenna. Tapi adi ipersingetindu janah la ingadikenna erbahan dosa, mate me ia i bas dosana, tapi kam terkelin. I jenda sehna kata enda. Mejuah-juah man banta kerina, salam sehat, i ja pe kita ringan, tek kita pengarak-ngarak Dibata tetap jadi sekawalta i bas kita ndalani kegeluhenta. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, arah kata si radu ras kita ndai ngogesa, ibabai kita alu sada tema, njagai kegeluhen anak. Njagai kegeluhen anak. Adi secara sederhana, ngerana kita kerna njagai ningen tentuna dekat dan erat sekali ras penjaga. Penjaga, orang yang menjaga, sekalak si tugasna menjaga. Engkai maka perlu penjaga? Engkai maka perlu ijagai? Tentuna, ya, situasi sekelewetta e erbage-bage. Jadi tugas penjaga guna melindungi, njagai orang. Biasana orang penting e perlu ijagai, ma bage? Orang penting. Karena biasana sekalak pejabat lit pengawalna, lit penjagana, guna menghindari si ijagana e orang penting e i bas gangguan si banci reh. Enda ngatakenca arah ogenta enda ndai maka bangsa Israel penting kal man Dibata. Bangsa si ipilihna, bangsa si iserapkenna guna jadi terang man bangsa-bangsa si deban. Orang Israel, orang pilihan, orang penting bagi Tuhan. Jadi guna njagai orang penting enda Dibata ngangkat si erjaga. Punya tugas ertanggung jawab guna njagai si penting enda ndai. Iendesken man Esekiel. Secara sederhana ayat 1 seh ayat 8 enggo ituriken penulis enda, maka kata e seh man Esekiel. Gambaren manusia secara umum i bas kitab Esekiel enda ikataken, "O manusia si ermasap-masap, tidak kekal." Kerina kita enda la kekal. Fana, sepintas ngenca nggeluh i doni, tapi bagaimana membuat hidup yang fana si ermasap-masap e bermakna dan berguna sue ras sura-sura Dibata, e me tugasta. E me tugas Esekiel. Si ikatakenna i jenda ibahan me perang i bas negeri e. Jadi rakyat negeri e milih sekalak si erjaga. Enda me si secara sederhana. Enggo ituriken Dibata dikune reh musuh harus ipersingeti. Ada lit ipersingeti man bana, la iperdiatekenna, mate ia, i je tuhu-tuhu kalak si bangsa enda la megiken, la mperdiateken tanda bahaya ulihna kematen. Jadi alu telu ayat enda, ayat 7 seh ayat 9 ndai, ateta ibabai kita arah bahan PA minggu enda. Kerna siapa penjaga, apa tugas penjaga, uga strategina, carana i bas njagai, enda me ibabai kita ku bas tema njagai kegeluhen anak. Arah teks enda njagai kegeluhen sada bangsa si mbelin, bangsa si penting, bangsa si isikapken Dibata guna jadi terang man bangsa-bangsa si deban. Esekiel ngaloken tugas e. I bas e tangkas kal ituriken maka tugas Esekiel mperdiateken dikune reh imbang musuh nerang i bas peperangen. Jadi i bas e tugasna nehken kata pertenget si ialokenna i bas Dibata nari. Adi kupebetehken man kalak jahat mate ia tapi la ipersingetindu gelah iperobahina lagu langkahna, mate ia i bas dosana, kam arus ertanggung jawab. Jadi ngatakenca sekalak penjaga mbelin kal tanggung jawabna nandangi kegeluhen kalak si ijagana. Mbelin tanggung jawabna. I jenda ituriken ndai, adina lalai sekalak penjaga, si ijagana ndai bene mate, dia akan dituntut. Ia ertanggung jawab. Luar biasana tugas sekalak penjaga. Maka pernah lit ilustrasi marenda, bas rel kereta api ma bage, dikune lit hal-hal si penting, bas perdalanen e, sekalak penjaga harus mengangkat lampu tanda. Tanda. Tapi lit kejadian kecelakaan i je, isidang ia, isungkun, "Engkai maka la ipersingetindu?" "Kupersingeti," nina. "Angkatndu kin lampu e?" "Angkat, kuangkat, jelas kuangkat lampu e." Penungkunen selanjutna, "Nggeluh nge lampu e ntah mate?" Tanpa sadar kita kadang-kadang si persingeti kita. I jenda ikataken, dia mengangkat lampu penjaga rel kereta api ndai, tapi lampunya mati. Tentuna la idah berita e, simbol e, tanda e. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, senina-senina Moria i japa pe kita ringan, jelas penjaga erberita mpersingeti. Si ijagana e orang penting, orang lemah yang tidak punya kemampuan untuk melihat segala sesuatu, yang menunggu simbol tanda i bas kalak si deban nari. Ise imbang e? I bas kai nari man jagan orang-orang penting enda ndai? Ana teks bas renungenta enda salah sada musuh imbang i bas peperangen. Musuh imbang e i bas konteks kegeluhenta la ngenca peperangen ras bangsa si deban dalam konteks kegeluhen bangsa Israel. Tapi lebih asa se i sekelewet e melala kal imbang-imbang. Anak kini bas 1 Petrus 5 ayat 7 katakenna, "Metenget kam, imbangndu si Iblis e ku jah ku je, ndarami si man jerngemenna." Imbang. Man banta kalak si erkiniteken, kita selaku penjaga mpersingeti temanta dikune lit salah si ibahanna. Mpersingeti sekelewetta i bas imbang tantangen-tantangen si reh atena ngerim-rim. Dalam konteks PA Moria, selaku orang tua kita, kita iangkat Dibata, ibere Dibata tugas, ibere Dibata tanggung jawab guna mpersingeti, guna njagai kegeluhen sada bangsa si mbelin, bangsa Dibata, anak-anak generasi genduari dan masa depan, sebab i je me isikapken generasi enda guna masa depan. E maka, imbang-imbang i bas konteks si genduari erbage-bage. Kejahaten, perbeben, iblis masa kini, luar biasa. Kai e? Ertambah-tambahna semakin kompleks tantangen, imbang si atena ngerimrim, si menghancurken kegeluhen bangsa Dibata. Selaku penjaga, Esekiel bertugas mpersingeti. Selaku penjaga kita, orang tua Moria bertugas mpersingeti. La kepe kenca terjeng mpersingetisa. La ngenca terjeng mpersingetisa. Lebih asa si e, kita njagaisa, ngokowisa, membentengisa i bas erbage-bage imbang si atena ncedai kegeluhen anak-anakta. Uga maka banci kita njagaisa, sekalak penjaga harus metenget, megermet, mperdiateken sekelewet, janari reh imbang e, ise saja reh imbang e, ma banci saja ma bage. Musuh ningen e banci serigala berbulu domba, akap nge enda teman melemu, kepeken luar biasa gegehna imbang e. Banci ka ninta musuh dalam selimut. Akap nge teman, tapi imbang kepeken. Em si hadapi kita i bas konteks si genduari, kejahaten-kejahaten, imbang-imbang si reh i sekelewetta nari, kegutulen anak-anakta erbage-bage bentukna. Ngerana kita narkoba, free sex, malas erlajar, enggo ikuasai, ya, game online, termasuk media sosial dan erbage-bage game si lanai terpulahi. Enggo banci kataken enggo candu, si merusak kegeluhen dingen masa depan anak-anakta. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, senina-senina Moria, em si man tengetenta, em si man perdiatenta, em imbangta. Tangkas i bas kegeluhen si genduari pe ka masa pandemi enda, setahun setengah, enggo anak-anakta erbelajar di rumah. E pe jadi sada tantangen si luar biasa. Kita orang tua, tugas tanggung jawab sebagai penjaga ndai, lanai ngenca sebagai orang tua guna ncukupken ras si deban-si deban i tengah jabu, tapi sebagai pendidik untuk orang-orang tua si anak-anakta bas pendidiken dasar, menengah ras atas. Mbelin kal tanggung jawabta njagai anakta enda, mengarahkan. La ngenca njagai bas kenakalan-kenakalan, termasuk menjagai waktunya, menjagai i bas proses belajarna. Jadi, selaku penjaga, mari metenget, siidah kai kejahaten-kejahaten si reh ku bas kegeluhenta i bas paksa si genduari. Si man jagan e erbage-bage, dia bukan benda mati. Karena benda mati kunciken, kem. Dia benda bergerak, benda hidup, punya keinginan, punya harapan, la terbatasi ruang gerakna. Em si man jaganta. Tentuna strategi, cara harus si pebelin gelahna banci njagai kegeluhen anak-anakta la terpengaruh oleh erbage-bage kegeluhen i sekelewetta si banci erbahanca bene ntah mate i bas dosa, nina ndai bas konteks Esekiel. Tapi dikune, enggo isehken pedah e, pertenget e, si jagai asa ngasup gegehta, tapi dikune bene ia erkiteken dosana, lanai kam iidoi. Bagem nina i bas renungenta enda. Terkelin kam. Memberat kal tugas penjaga ndai, ma bage. Berat kal e. Tapi i bas berat e, adina ilakoken alu tutus semangat ertanggung jawab, iergai Dibata. Iergai Dibata kerna komitmen dedikasinta sebagai sekalak penjaga i tengah-tengah kegeluhenta. I bas konteks keluarga, i bas konteks Moria, anak-anakta enda i bas kegeluhenna. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus selaku penjaga, la ngenca harus ngasup mampu njagai, tapi pe harus ipebelinna biak, kesabaren, ola bosan, ula erleja-leja, megenggenglah i bas ngaloken tugas e. I bas ngaloken tugas e. Jadi, i bas ndalanken tugas enda, tentuna, si penting asa ngasup gegehta, si dalanken tugasta njagai kegeluhen anak enda lebih asa se sikerajangen Dibata. Hasilnya kita berharap maka terkokoi kegeluhen anakta enda menjadi anak-anak si ngena ate Dibata. Jadi anak-anak si meteh apai si salah, apai si benar, dan hidup dalam kebenaran e, seh maka terkelin ia, la ngenca kita si terkelin. Radu ras ateta terkelin ras anak-anakta e, seh maka masa depan yang cerah yang Tuhan sudah sediakan ras-ras kita ngenanamisa alu bahagia. Jadi, asa ngasup gegehta silakoken pendilo Dibata selaku penjaga si njagai kegeluhen anak, mbelin harapenta, mbelin pertotonta, la erngadi-ngadi, la kita leja-leja. Ulihna, hasilna ipasu-pasu Dibata. E maka i bas bahan PA-nta, lit dua diskusinta, perdiateken janah tulisken, kai-kai saja ulu kejahaten si turah i bas kegeluhen. I jenda dua ibahan, sada i bas jabu, sada i bas lingkungen nari. Kai i bas jabu? Bisakah kejahatan itu si la payo e muncul i bas keluarga? Banci saja. Cara pendidikenta, memanjakan anak dengan cara mendidik yang bagaimana, setiap anak itu unik ninta, la seri cara pengajaren, pendekaten man sekalak anak alu karakterna si bagenda ras anak si berbeda ka, i je selaku penjaga terbeluh kita encibalken dirinta. Bas keluarga nari, hati-hati. Anda darat lingkungen nari asal paguh bas keluarga, si darat e meluka mengantisipasisa asal sudah kokoh dalam keluarga. Tapi di keluarga e nari muncul anak-anak tidak merasa at home ras si debanna. Enda benih si anda kin ibarat perahu ndai, labo angin meter galumbang si menderpasa perahu e, tapi bocor perahu e, jenari enggo cedana. Metengetlah kita. Bas lingkungen, pergaulan sekolah, termasuk media sosial genduari, IT enda ras si debanna, i je erbage-bage pengajaren si iasah i je adina la ijagai pengangkanna kerna berita-berita ntah pe hal-hal si muncul i bas media e, banci ncedai dirina. Selanjutna, kai si banci silakoken guna mpekiti ntah pe mbeneken kejahaten? Ertina kejahaten labo terbeneken kita, tapi anakta si bentengi. Kejahaten nah ndai la terbeneken dalam arti kata di luar dirinta, di luar kemampuanta. Tapi adi sijagai lebe pertama, anak-anak e terarah. Untuk kejahatan-kejahatan di luar dirinta, kai nge enda banci siban? Masyarakatta, pemerintahenta, banci si bereken masuken, bereken, si sehken pemindon, kelahna kai si banci iantisipasi, termasuk memblokir situs-situs tertentu i bas media-media enda harus mungkin sipikirken, termasuk i bas masyarakatta. Mungkin warung-warung game, internet ras si deban-si debanna, banci uga ninta mereken pemahamen ntah pe man aparat gelah banci hal-hal si bage ijagai kerinana. Erbage-bage. Amin e di luar kendalinta, tapi si banci i tengah-tengah jabu, em si pebelin, si bentengi anak-anakta e, si jagai ia alu kata Dibata, alu keleng ate Dibata. Endam kata Dibata bahan PA-nta minggu enda. Selamat er-PA, mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu gendek man kami. Pasu-pasuNdu kataNdu, pasu-pasuNdu kami, gelah kami ngasup encibalken diri kami menjadi penjaga, ngepkep kegeluhen anak-anak kami. SampatiNdu kami, Tuhan, la lit ngasup gegeh kami, tapi tek kami. Tuhan enggo milih kami, tapi dat dingen perlengkapi kami selaku orang tua, selaku penjaga nandangi kegeluhen anak kami. Bujur Tuhan Yesus Kristus, i bas gelarNdu kami ertoto. Amin. Bujur man banta kerina, mejuah-juah, sehat-sehat.